Hello, Mising appíng kumríksudung, supak ka:nam music video nam ngolum AK Dining arang so release yébong. So, nolu YouTube do ka:tíla du:ko, shooting ém bulu complete tobo. So, CD Studio YouTube channel lo ngolu ka:béku, appíng ebarko visit toka, link ém bila description bé. Appíng ebarko check out toka. So, acting ém ngolukké best choreograph ngolukké airupé acting mojoné ngolukké Migang Dezel kai bí dung, actress dé dung, Sinmoy Bhuyan bí. So, buluk gerok ka:nam music video dém nolu ka:toipé, éddíko ka:poragan, éddíko airagan video dé. So, édém kapé ayadaji, supak édém sin aru édémpé appíngé aya bila support bila émna ngo takam Mising ém kummo kummola kumpé líkdung. Odokké. So, odokké choreography dém sin itung ngolukké Migang Dezel kai bí, best choreograph ngolukké Migang Dezel kai bí, choreograph dém sin itung. Odokké so song motung ngolu Mising ém no airupé méngésunam singer ngolukké appíngké kangkinnam, appíngké ayanam ngolukké D Shankar Gam kai bí dung. Female voice dém itung ngolukké Megali Borkha bí. So, airupé ka:poyé airupé music video, appíngé support bila aya bilai. CD Studio YouTube channel lo gíkula appíngé support bila aya bilai, appíngé ka:bilai. AK Dining arang so release yébong, so appíngé support bil du:tok, aya bil du:tok, channel dém subscribe la létoka. Odokké ngokké YouTube channel sém sin, sémpé aro anu anu video pa:nam légapé. So, ngok channel sém like, comment, share and subscribe mobinam dém appíngé mitpan tuga. So, Mising réngam siro video sébong abo, lékon video.